السيرة النبوية. жизненный путь пророка صلى الله عليه وسلم. السلف الصالح كان الواحد منهم يلقن الأولاد سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. праведные предшественники, каждый из них учил своих детей сире, то есть жизненному пути посланника Аллаха صلى الله عليه وسلم. نعم لابد أن نقرأ ونعلم الأولاد سيرة النبي صلى الله عليه وسلم لكن في الكتب المؤلفة من أهل السنة والجماعة. Мы обязательно должны наших учить детей сире жизненному пути пророка алейхиссалату вассалям, читать эти книги, но нужно читать такие книги, которые написаны учеными Ахля Сунна валь Джамаа. يمكن أن نقسم السيرة. Мы можем разделить сиру, то есть жизненный путь пророка саллаллаху алейхи ва саллям, قبل ولادة النبي صلى الله عليه وسلم. На части, часть до рождения его. يعني ما كان عليه الناس, ما كان عليه الجزيرة من الكفر وعبادة الأصنام. То есть в каком положении жили люди, в каком положении находился Аравийский полуостров, поклонение людей идолам и так далее. نعم وما حصل من هذا الجيش الذي جاء وأراد أن يهدم الكعبة. И тот случай, когда пришло войско, чтобы разрушить Каабу. نعم في هذا العام ولد النبي صلى الله عليه وسلم. Именно в этот год и родился посланник Аллаха صلى الله عليه وسلم. نأتي للمرحلة الثانية. نشأة النبي صلى الله عليه وسلم أي قبل البعثة. Перейдем ко второму этапу. Это рождение и как рос пророк алейхиссалату вассалям, как он жил до пророчества. نعم. بعد البعثة نقسم بعد البعثة إلى قسمين. القسم الأول ما كان في مكة. القسم الثاني بعد الهجرة. يعني قبل الهجرة وبعد الهجرة. Период же после начала пророчества мы разделим на две части. Это период в Мекке, период в Медине. То есть период до переселения пророка алейхиссалату вассалям в Медину и период после этого. قبل الهجرة النبي صلى الله عليه وسلم كانت مراحل الدعوة عند النبي صلى الله عليه وسلم على مرحلتين دعوة سرية ودعوة جهرية. До начала до переселения пророка алейхиссалату вассалям в Медину его призыв делился на две части. Это скрытый призыв и открытый призыв. ثم بعد هذا يكون الكلام عما كان بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم. После этого мы будем говорить о том, что случилось после смерти пророка алейхиссалату вассалям. يعني هذه المواضيع المهمة ويمكن أن نقسم السيرة على هذا التقسيم. Вот это вот основные темы, вот такие части мы можем разделить биографию пророка алейхиссалату вассалям. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة فكيف نتأسى بالنبي صلى الله عليه وسلم نتعلم السيرة والله أعلم. Всевышний Аллах говорит нам, для вас посланник Аллаха был хороший пример. А как мы будем следовать его примеру? Мы должны для этого изучить его сиру, его жизненный путь.